quand les nuées se condensent aux plumes de nacre, aux perles de songe subsistant, rayons miraculés. Lorsque le pas du ruisseau me frôle de sa danse, ô fraîcheur infantile abreuvée aux Alpes majestueuses, au moment où mon cœur touche finalement la flamme d'un repos au drap blanc, je me consume de mon désir pour toi. Comme un pétale sans tige, comme une goutte perdue dans les cristaux, un sommeil sans refuge s'envolant aux falaises de l'inconscience abandonnée, une main étourdie dans un fossé, froissant un lys de toutes ses forces pour en extraire un arôme existentiel, le corps d'un nouvel éther. Mes vœux de toi, aux confins réels de ma peau, dans les vallées inconnues de moi-même et du ciel qui nous tisse un manteau, je les envoie percer l'azur, le désarroi déconcertant de prières. Dis-moi, dis-moi, ô trouble encore du ciel, entends-tu l'avalanche dont les hanches blanches précipitent mes rêves, leurs possibles offrandes contre ton cœur? Ce soir, ce sera tout pour ton plaisir. Sans penser au mien, je te donnerai les éclosions fruitées et marines des secousses. Je t'emmènerai au nectar de l'éternité, me dit un prince aux épaules mordorées, me dit l'amour retrouvé, ô nicleur d'aubépine, oraison nitescente de genévrier, entre les colonnes de ton palais de chair. La jouissance, je ne la chercherai que dans mon attention délibérée. Oui, continue-t-il, mon miroir masculin, révélant l'âme flamboyante et sa douce rosée de céleste rivage, mon espoir confié, l'homme plus délicieux qu'un festin, au rêve bouleversant d'une vie. Et je te retrouverai sur le déploiement des palombes de tes frémissements, dans le cœur du précieux abandon que tu méritais.